David Galeano con la palabra de oración. Maitei horyvéva opavavépe, mba'éichapa iporãva. Javy'a ko pyharevépe ko'ápe ipiro'yvéramo che okápe haku mbarete hína. Peteĩ maitei horyvéva ko'ápe tembikuaajára Cecilio Ramón Coronel Gómez, omyakãva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani táva Ka'aguasúpe 1988 guive. Avei mbo'eharakuéra hendive omba'apóva, ha oĩ Francisco ha'éva pe aty peteĩhápe guare, primera promoción, pe mbo'ehára Francisco ñanemoirũva ko pyharevépe. Opa arete ápe peiméva peteĩteĩvape, maitei joajuha. Ko pyharevépe roñemboja ko'ápe mbo'ehára Porfirio Abreu Invernizzi ha'éva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani sãmbyhyhára, avei mbo'ehára Sabina Núñez ha'éva che rembireko ha mbo'ehára Guarani avei. Ha vy'apópe ag̃uitéma jahasáta pe ambuévape, ha'éva pe kuatia'atã ñeme'ẽ peteĩteĩvape. Che upe mboyve ajerureséma peteĩ jepopete hatã porã ko'ápe omoĩmo'ã mbo'esyry kuaapy, curso básico, ikatúva jajepopetemi chupekuéra. Ha pe jepopete reheve ñamombarete ha ñamokyre'ỹ chupekuéra ombojoapyve hag̃ua iñemoarandu. Upéi peteĩ jepopete hatãmie ko'ápe umi ijao'ỹva ko árape, ha'éva pe ao jepurúva peichahápe, omohu'ã mbo'ekuaahára, mbo'esyry licenciados, licenciada guaraníme peẽme g̃uarã ko jepopete avei, omohu'ãva pe peteĩ. Oĩ avei ko'ápe peteĩ ha hérape peteĩ jehechakuaa avei ha'éva mbo'erekokuaahára, magíster en lengua guarani. Ichupe g̃uarã avei peteĩ jepopete ojehechakuaa ha ahecha ko'ápe heta oñembojáva, umerã katuete ko'ápe oĩ pende ru, pende sy, oĩ omendáva, iména, hembirekóva, ahecha mitãmimi avei, avei pene g̃uarã peteĩ jepopete mbarete porã. Ko jehechakuaa peẽme ha'éva pende rogaygua peteĩteĩvape, sapy'ánte ko jaguata jahávo ha pe jaguatahápe ñanekangy'imi sapy'ánte ha umi jeýpe ñanemokyre'ỹva ha he'íva ñandéve rehóke aníke reheja ha umíva hína ha'ekuéra, umi ñande rogaygua. Upévare ág̃a pe kuatia og̃uahẽta pende pópe hi'ã ñamboja'o peteĩ pépe g̃uarã ha ambuéva ñambohasami chupekuéra avei. Tuicha mba'épe ojehúva ko pyharevépe ikatu rehe og̃uahẽ ápe ha'ekuéra pe ijapýpe ha ápe ojerure haguéicha angete peteĩva og̃uahẽta hína peẽme, og̃uahẽta ko'ag̃aitéramo Ateneo hína pe mba'e guasuete hérava evaluación para la acreditación. Ha péa jahasávo, chéve g̃uarã kóva ko ary kóvape osẽ porãmbáramo ñande péa jahasáta ha ikatúma upe rire ág̃a pe doctorado og̃uahẽ peẽme ha ambuévape avei. Péa oĩ voi hína pe Ateneo rembiaporã apytépe, péa ñamog̃uahẽta pe mbo'esyry ko'ápe avei. Ha pe mba'e avei ha'eséva, ahechakuaaséva ko'ápe, Ateneo omboty irundypa ary, ha he'i haguéicha mbo'ehára Cecilio, ha'e sa'ivéma iñakãrague, che areko peteĩ, ha amorotĩmbáma che mba'éva. Péro mokõivéva roñepyrũramo guare orakãramu'ỹ va'ekue. Ha ko'ág̃a ohasa umi ára ha oĩma pe mba'e tuichavéva, ha'éva hína umi myengoviahára. Umi opyta va'erã ha ohekombo'eve va'erã ambuévape avei. Kóva peteĩ tembiapo ndosói va'erã. Kóva Ateneo remiandúpe pe iñepyrũha guive ko'ag̃aite peve ha oúvape pe mba'e tuichavéva hína pe tekombo'e, pe educación. Heta oĩ'arã ko'ápe térã jaha jahahápe tapicha he'íva che ahayhu guarani ñe'ẽ. Ág̃a upéi ñaporandu porandu chupe mba'érepa, ha pépe oñepyrũ omoĩ heta pa'ã pa'ã ndaikatúiva he'i mba'érepa pe guarani tuicha, mba'érepa ñaikotevẽ hese, mba'érepa oñembo'e va'erã. pearã peẽ peju kuri ko'ápe peñemoarandu ha heta mba'e pemono'õ. Oimérõ tuichahágui ndapeikuaapamo'ãi voi hína umi mba'e tekotevẽ peikuaa, ndaipóri voi oikuaapáva, ág̃a heta mba'e peikuaa. Pemañáramo tapykue gotyo peñepyrũrõ guare ha pehecha ko'ág̃a moõpa peg̃uahẽ ha mba'épa, mba'e mba'épa pemono'õ pende rapekuépe, pejukuévo. Ja pe guarani ha'e hína pe ñande ñane retã rechaukaha. Jaha jahahápe ja'évo ñande paraguayoha, katuete oĩta peteĩ mokõi mbohapy térã hetave he'íva eñe'ẽ pe guaraníme, eñe'ẽmína guaraníme. Taha'e ha'ehápe, ha péva peteĩ mba'e ñande paraguayo ñanembotuicháva ha ñanemombaretéva avei. Ág̃a pe mba'e tuichavéva ha'e pe ñanemopeteĩva. Ha pe he'i pépe Escolástica Vázquez de Gil, che amyesakã jepi aikohágui, ko'ã ko aty ojejapoháicha ko'ápe penendive, oimékuri ko'ã mboyve repatriación-pe, ko'a rire rohóta José Domingo Campos-pe, ág̃a ka'aru rire roiméta Campo Nueve-pe ha ka'aru pytũ rupi Pastoreo-pe. Ha upéi ko'ẽrõ rohóta Ynúme ha upégui rohasáta ág̃a Eusebio Ayala-pe avei. Pehecha hag̃uánte hetaha hína tapichakuéra ojapóva ko aty peẽ pejapóva. Ha pe aikoha rupi amyesakã jepi opavavévape ko kuñakarai mávapa ha'e. Ministerio de Educación oiporavo peteĩ kuña réra ha mbo'esyry mohu'ã acto de graduación oñembohéra hag̃ua. Ha péape kuñakarai omenda mboyve héra pukumiẽ va'ekue, ha'e pe héra teete Escolástica María García del Barrio Díaz de Bedoya. Haimete héra. Ha upéi omendávo ha'e omombykýma héra opyta Escolástica Barrios de Gil. Ha péape kuñakarai ja'eháicha pe jaikoha rupi ñahendúva, péape kuña pyapy, pe kuña mbarete, pe kuña guarani, kuña paraguái. Pe ñane retã ojaho'íramo guare ñane retãme umi mbohapy tetã, Argentina, Brasil ha Uruguay, Triple Alianza ja'éva, oúramo guare ñande ári, heta pépe jahasa asy. Haimete un millón ñaime va'ekue. Oĩ sapy'ánte he'íva novecientos mil, oĩ he'íva ochocientos mil. Taha'e ha'eháicha, 1864-pe, 1870 opakuévo, pe un millón-gui ñanememby cien mil, novecientos mil ojejuka. Ha oiméramo novecientos mil va'ekue, noventa mil japyta. Térã ochocientos mil ha ochenta mil japyta, diez por ciento. Che ha'éva opavavévape amoite Paraná Cerro Corá peve, Paraguái oiko peteĩ cementerio. Cementerio-re ñañe'ẽ, novecientos mil ñande rapicha retekue oĩ ko'ápe, ñapyrũháme, jaha jahahápe. Ndaipóri peteĩ ñorairõ ojoguáva pe Triple Alianza ñorairõme, ou hikuái ñandejukapa hag̃ua. Ha ou mboyve, Argentina retã ruvicha, Bartolomé Mitre, omyakãva pe Triple Alianza, he'i va'ekue peteĩ mba'e chupekuéra py'apýva, he'i va'ekue, Jajukaséramo paraguayokuéra ñahundiséramo, ñambogueséramo Paraguái ko yvy ape árigui, jajuka raẽva'erã guarani ñe'ẽ. Jajuka raẽva'erã guarani ñe'ẽ. Ha mba'épa ñande jareko va'ekue ñanemopeteĩva ha guarani ñe'ẽ. López oñe'ẽ va'ekue guaraníme ha López 1867 ohenói omoite ñe'ẽpukúpe umi iñaranduvéva guarani ñe'ẽme ha he'i chupekuéra pejapo chéve peteĩ achegety, peteĩ abecedario. Ha pende apytépe imandu'áva ohendu va'ekue ko kavichu'i, peteĩ kuatia haipyre, periódico de trinchera, ojepurúva ha pépe oñemyasãi opaichagua Paraguayokuéra omyasãi upépe ñe'ẽpoty ha mba'e oñembohoryhápe brasileño, argentino ha uruguayokuérape. Mbohapy aña rymba ko yvy ári ndaje oĩ ojoguáva ha'anga ka'i jagua ha mbopi, Pedro Segundo el ka'i Bartolomé de jagua Venancio Flores mbopi, la Triple Alianza-gua. Péva ohai natalicio de María Talavera. Ñande ñañembohory hesekuéra, jepémo ñande jukapamo'ã hikuái. Ha guaraníme, ha ha'ekuéra noñombyýi. Ha ohasa amoite Ñumaita, ohasa Tero Bellaco, ohasa Curupa'yty, ha upéi oike ko'ápe ñane retã departamento central-pe ja'éva, Ytororõ, Avay, Loma Valentina térã Itayvate, upéi ohasáma Piribebuy-pe, upéi Acosta-Ñu, ha oho opa amoite Cerro Corá-pe. Ha umírupi umi kuña apytépe Escolástica. 1867-pe ohenói opavavetévape kuña oĩva guivépe he'i chupekuéra umi mba'erepy mba'eta peguerekóva mba'épa peje ñame'ẽramo ikatumíva, ikatu peteĩ kuãirũ, namichãi, pirapire. Ha péva ñanderekupávo ñaipytyvõta ñane retãme ha umi kuimba'ekuéra ñorairõva ñane retã rayhupápe. Ha péicha ojapo hikuái. 1867-pe, Escolástica omanókuri 1868-pe, jasy poapýpe, agosto-pe. Ha peteĩva ñemoñarégui oiko ñane retã ruvicha, Presidente de la República, Juan Bautista Gil, pe añemoñarengue hína. Ha péa pe kuña oĩ haguéicha oĩ heta, oĩ umi oñorairõ va'ekue Pirivevýipe. Péa pe ijetu'uvéva, pe huguyvéva, pe hetave tapicha ojejuka haguépe. Peteĩ pyhareve koichaguávape, 12 de agosto 1869-pe, brasileño-kuéra omongora Pirivevýi, López rapykuéri. Ha pépe oĩ peteĩ táva ruvicha paraguáyva héra Pedro Pablo Caballero. Che ha'e jave héra oĩ heta héra chéve Prócer, ndaha'éi el prócer Pedro Juan Caballero, kóva Pedro Pablo Caballero, Pirivevýi táva ruvicha, jefe de plaza de Pirivevýi. Ha péa he'i López-pe terehónte nde ore rojokóta chupekuéra 1600 tapicha oĩ Pirivevýipe, mitã, mitãrusu, mitãkuña, kakuaáva, ig̃uaig̃uíva, itujáva. Ndaha'éi ñorairõhára. Ha 20.000 brasileños omongora Pirivevýi. Oñepyrũ pe ñorairõ ha sapy'aitérõ g̃uarã 800, 800 tapichakuéra ñanemba'éva ojejukáma pépe. 800 oñemombytéma. Ha kóa ko aravo rupi oñembojoapypotávo pe ñorairõ, oikókuri peteĩ pytu'u'imi ha pépe peteĩ paraguayo herajoapýva Solalinde. Ohecha amoite henondépe kavaju ári pe Triple Alianza myakãhára, hérava General João Mena Barreto. Ha ohechávo chupe ohenói peteĩ ja'eháicha ñande ita'ýra peteĩ ikatupyrýva mboka purúpe. Máva oime pende apytépe oroviáta peichahágui ha'éramo peẽme péa pe ita'yra'i papo ary quince áño oreko va'ekue, el mejor tirador, avave aña nemandu'áiva hese, el cabo Gervasio León. Ha he'i chupe inglés-pe, térã francés-pe, térã alemán-pe, térã chino-pe, castellano-pe, nahániri, guaraníme ohenói chupe. Gervasio, ehechápe pe kavaju arigua, ahecha, ejapi ha ejuka ñandéve, he'i. Ha pe mitã'i oha'ã ha hyevýpe ojapi ha ojukaite vera João Mena Barreto, comandante de la Triple Alianza Pirivevýipe omano upépe. Ha mávape omano va'ekue? Triple Alianza ruvicha opyta mandu'arãme héra el Conde Deu. Nimbora'e el Conde Deu mborayhujárape omano va'ekue, kuimba'e kuimba'énte va'ekue. Ha pe ambopochy el Conde Deu-pe ha he'i opavetévape, Pejukapaite chéve, pembogue ñandéve ha pehapy Pirivevýre. Ha peichaite ojehu. Péva ojehu pe sapy'aitérõ g̃uarã ojejukapaite. Ha peteĩ mba'e avave guasu ndoikuaáiva, pe ñorairõ guasúpe, Guerra de la Triple Alianza, opavetéva paraguáyope oñeñakã'o. Ojuka, ojapi ha oñakã'o, ka'aru mba'e ojehu kuri ndaiporivéima kuimba'e. Ha ndaiporivéi kuimba'e pépe osẽ pe Francisco el Papa imandu'aitéva, la mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Osẽ umi kuña oĩ he'íva sa cien rupi oĩha. Ha péva ojehu mba'e osẽmbaite umi kuña ytaku rehe, yvyra ipópe, ita, linéta jekakue, botella, ha ohuvaitĩ hikuái brasileño-kuérape. Ha'ekuérape kyse puku, espada ja'éva ha'e oñakã'o umi kuñáme ojuka. Ha oheja hikuái peteĩ cuarenta por ciento. Ha umi umi kuña rehe ha'ekuéra ojahéi ára ha pyhare. Ambue ñe'ẽme ha'éta peẽme oviola ha kuñáme. Ojopyru hikuái. Ha ohasa umi ára ha umi kuña ohechakuaa hye guasu hague. Ha umi kuña ojapo peteĩ mba'e ndaiporichéneva ambue kuña ojapóta va'ekue upe ári. Ág̃a chénte aipota peñemoĩ umi umi kuña sapatúpe. Ha'ekuéra ojuka hetepýpe imemby ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare hyepýgui. Péva ha'e pe kuña Paraguái ha chemandu'a kuña rehe ape hetave hague rehe kuña omohu'ã imbo'esyry. Upégui jaju, pe ñorairõ opa rire pe diez por ciento-pe hetaiteve kuña. Ha jepémo ja'éta Bernardino Caballero térã Patricio Escobar umi ñane retã ruvicha omopu'ã jey hague ñane retã, nahániri, umi omopu'ã va'ekue ñane retã umi kuña omongakuaa jey va'ekue heta imemby hikuái. Ha sesenta áñope rire oñepyrũ pe Cháko ñorairõ. Pépe omano jey treinta mil ñane retãygua. Ndaha'éi orei pe ñane retã rembiasa. Ha umía umi árape pe ñe'ẽ ojepuru va'ekue guarani añónte. Upévare ha'e jeýta peẽme péa ha'e pe ñanembopeteĩva ñande rechaukáva opavave renondépe, ha ñande ñande juruvyrei arã upe haguére. Heta vy'apavẽ peteĩ he'ívape pemohu'ãre pene rembo'esyry, pende rogayguápe avei, ha jahasa porãite ko pyhareve ha ko'ág̃a jahasáta ñame'ẽ kuatia'atã peteĩteĩvape. Aguyje'etémante peẽ che.